Oh. Oh. What's the question? If you could ask Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam one question, what would it be? Of. Of. Oh. Bu fazla derin bu. Wow. Be honest. Tamam. Aslında tamam. Dürüst olalım. Hiçbir soru soramazdım. Yavaş yavaş gideyim, ama biraz uzun sürebilir. Oh. Hiçbir soru soramazdım. Çünkü ben şuna inanıyorum. Peygamber Efendimiz doğduğundan ve ölümüne kadar sallallahu aleyhi ve sellem bütün sorulara cevap verdi. Ve eğer ben bir soru sorduğumda bana okumadın mı ya da bunu öğrenmedin mi diye karşılık vermesinden korkarım yani. Bu çok derin soruymuş. Ben bu kadar beklemiyordum. This is a really deep question. I wasn't expecting this. You almost got me. You Wow. almost got me. Wow. That's a very, very deep answer, and I feel very guilty right now. Yeah.